Zodi jihad goró de ói, one hoóiban. Hoóde eçe jihad gorí, hoçé jihadot zaito? Uggúa sóhi manúic dahá no za, honíkka sóhi bábe jihad gorédde endilla nái. Uggúa Uhudot Allar poigambor giyé, dondan mubarek cóhid ói giyé goi, poigamboror rokto aiyér, ek sahábire hoódde, "Ó añár sahábi, añáre yiánottún ekká gorí rokká gor sai, yián neelo sai." Ek sahábi aiyóre poigamboror kual fári goillói de cis yíanoré neelai baiccót, sahábi íbar dato zori giyé goi, eéno asé, sahábi íbar dat tat kirkiraiyé, endilla yó asé, sahábi íbaye e luwár thukuça iín neelai, ar Allar poigamboror dondan mubarek iín loiyóre eddhíkka zai, poigamboror rokto ókkol beggúlun sui, íbaye há felaiyé. Poigamboror hañsé hotát gorí ek sahábiye hoódde, "Ya Rosulullah, one arekkán toluwar do, añáttu jihad gorá forer." Allar poigambore dendhíkka bandhíkka saiyé, honó toluwar nái. "Ó sahábi, hoekkán toluwar accíl, iín to mujahed ólore di felaiyí, ehón to toluwar nái, ki ditam toré?" "Ya Rosulullah, toluwaror zorurot nái, one honókkán kissú don onor háte, yián loi aññí jihad goríyum." Poigambore ikká ikká saite saite ekkán fuana házur gasor lahoçi faiyé, házur gasor dhéil faiyé. Poigambore hoódde, "Ó añár sahábi, dór, yián loi za." Allar poigambore háte dibar bol, sahábi ubaye ekkán fuana házur gasor lakoçi dui áte tuli no farer. Subhánallah. Dui áte tuli no farer. Kissú 20 minit, 40 minit for Allar poigamboror muúntu abar aiccé, abar aiccé mottor dahá zadde rokto akto íbaye jihad gorer. Poigamborore dhak mari hoódde, "Ya Rosulullah, aññí edún foijjonto kaferore jahannamot fathai." Subhánallah. Cúde tá noó, hotát gorí abar Jibrail alaihissalatu wassalam aiccé, "Ya Rosulullah, onor ummot ókkole onor kualot akromon goijjé, onore tir maijjé, toluwar maijjé. Ya Rosulullah, onor gat yián foronor songe songe sát asmanor dorwaza beggúlun bondo ói giyói. Aññí ehón dorwaza kúli asmanot uçí no farir, onor dondan mubarekkún añáre ekká do, aññí iín daháiyore óile sát asmanot uçí fari fán, abar asmanor dorwaza kúli fari fán." Iínore hoóde jihad, iínore hoóde cesta, iínore hoóde dinolla cesta gorá. Íba hoón, íba óiye de añára beggúnor sordare du jaha Hozrote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Edún hoctho gorí onor dar hañsé Islam dormo anonor for, háire afsus, onor dar hañsé Islam dormo anonor for hondilla gorí felaiyí añára. Otoso sei jihador, sei kaferor loiyóre mukabela goríbar ejazot Allah pak porwardegare alome añárare Kurane Korimot di daháiye. Zibá onorar samne ayat forilam, íbat ki hoór? "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Héi duniyar Islam dormo manoya ól, héi duniyar añár hélafotore baki rakóya, Islam dormore baki rakóya mujahed ól, musolman ól, tuáñrare ar zulum goríbar cúzuk tarare diya zaito noó. Tuáñra yó za kissú asé iín loiyóre neeli, laçi ók, toluwar ók, dóñr ók, gulail ók, súri ók, hátiyar ók, iín loiyóre tuáñra yó tarár loi jihad gorógoi, tarár mukabalat tuáñra yó tíyogoi. Ar sobor gorí laf nái, sobor bicí goijjó, ebar sobor goríbar somoi noó, ebar tará zodi zulum goittó aiyé de ói, zei hát di zulum goré, sei hát báñgi diya. Allah Robbul Alomine ayat ibár mazé cúde yián buzái diyé de, zodi tuáñra tarár loi bol cokti yó no faro, وأن الله على نصرهم لقدير. Allah Robbul Alomin ki goríbo? Modot goríbo. Ki goríbo bái? Allah zodi hoói di faredde ói, aññí tuáñrare modot gorim, tuáñra jihad gorógoi, eén hoódde óile eçé féle zaibar, fissá zaibar honó rasta asé né? Nái. Etollá Dhaktor Ekbal rahmatullah alaihi hoói diyé wa, Dhaktor Ekbal rahmatullah alaihi hoódde, zei ummotor cúru gare Hérattún ikora cóbdo di óiye, ei koum, zei koumollá poigambore rokto báiye, poigamboror dat bánga din yíanor uore dabi gorí, íbaye poigamboror córittoror uore no soler. Yíanore poigambore, Hozrote Dhaktor Ekbal rahmatullah alaihi hoór tarár cesta keén accíl? دشت تو دشت ہی دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Ó poigamboror ummot ól, zarar hañsé Islam dórmore aníbolla poigambor óite, sahabaye keram óite, beggúne eto dóronor cesta gorónor for, raitore rait no mani, dinore din no mani, faárore faár no mani, doriyare doriya no mani, ze poigamboror sahabi óle tarar hañsé Islam dórmore foóñsai diye, eto din for, 1447 bosór aiyonor for, e poigamboror ummot óle dinor fottí ek bidanore cúrno bicúrno ar duliccát gorí félaiye, nauzubillah. Añára dinor Islam dórmor dawa gorí de, Islamittú musolmanittú añárar bútore faa no za. Otoso sei Islam dórmo onor añárar hañsé aníbolla poigambore eto dóronor hosto goijjé, dondan mubarek cóhid goijjé, nizor yahá tok ke somosto zibon kurbani di céc hale onor añárar hañsé Islam dórmo gosái di giyé goi. Aziya "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", aziya onorar hañsé añí din gosái di zairgói niya, añí yó duniyaittún zaiyum boi, añár nayeb boni ulamaye keram ókkol táibo, beggúne tarar fisóli ói, tarar sofot tiyai, tara zin goré in goró goi. Ortát Islam dórmore tarar sáñte táki basai rakó goi. Etolla incállah basai rakí faijjum né? Poigambor Islamor dawot diye thík, kintu poigambor boi táikke náki nizor decót abar madori wotonot zaibolla cesta goijjíl? Abar zaibolla cesta goijjé. Ebar poigambore híjrot goijjé de hobar hoiyé de? Duibar ba tinbar. Kintu añára Ruáingga zati ziín así híjrot goijjí de, e añára zibá 2012 salot 25 August zibá asé, ibá loti dóille añára Ruáinggar itihásot híjrot faa za de 21 bar. Hobar? Añára Ruáingga zatiye híjrot goijjé de hobar? 21 bar. 21 bar foijjonto añára híjrot gorílam. 21 bar hoçé hoçé goijjí, foóila cúruttún tin part gorí buzá za yíanoré. Añára sairgúa híjrot óiye de Arkánor zominottún Pakistanot. Ar uggúa híjrot kissú manúic Malaysia giyói, kissú manúic Hindustan giyói, kissú manúic Pakistan giyói, éçe bútore baás kiyé, baás muarrekín ókkole hoódde, baás itihás lekóiya ókkole hoódde, ei híjrot íbar mazé baás kissú manúic Saudi Arob giyói. Yá hobar faa giyé? Fañs bar. Sair bar hoçé? Pakistan, arek bar bibinno decót, arek bar óiye de Cainar mazé yó giyé de, eno itihás lekóiyaye leikké de asé. Yar fore beggún añára híjrot goijjí de Banglar zominot, Arkánor zominoré sári Banglar zominot híjrot goijjí de. 21 barottún zodi fañs bar zagói, ar hobar táke? Hísab no zano? 16 bar foijjonto Arkánor zominottún añára Bangladecór zominot héstan loi loi híjrot gorí gorí, híjrot gorí gorí, yar fore yó nizor decóllai, yar fore yó nizor decór azadillai, yar fore yó nizor decót Islami hélafot kayem goríbollai Arkánor nojuwan ókkolottún, Arkánor musolman ókkolottún honó sinta fikir accíl né? Táile yó kissú maincé goijjé, ar kissú maincé fitna fosad gorí únaroddé mithái di félaiye. Kiyá añára noká farir, Arkánor zominottún cúde dáni asé dé, Arkánor zominoré fotá gorani nái, Arkánor zominot zai kolmar zanda urani nái, kolmar zanda lamani asé dé, añára iín gorí ká no farir, ekmattro haron Islamor, musolmanor, Arkánor zominor juwan ólor dilor mazé imani gairot, imani pawar zinda nái. Aziya zodi añárattún imani gairot, imani pawar zinda táito, Arkánor zominottún etobar añárattún dá no foitto, etobar híjrot gora no foitto. Otoso e híjorot iín añárar moto, añárar agottún añárare cíkai diyé dé sahába ókkole, sahábaye keram ókkole Mokkattún Modina híjorot gorí giyé goi. Híjorot gorí zonor for becittú beci ítara hoggúa manúic sóinga beci noó, becittú beci óile cót anik dóro, eddúr anik maincé Mokka sári Modinattún giyé hén dóro, cótor fore 10,000or taháte, 25,000or taháte, lakor taháte, kuthir taháte, tarár dawot loi, tarár cesta loiyóre duniyar zominot musolman ókkol, musolmani hélafotot duniyar zominore aní faijjé né no fare? Faijjé. Ítarar dilot imani gairot, imani pawar accíl dé tolla. In keén sahabi, Dhaktor Ikbale hoól, تم ہو آپس میں غضبناک و آپس میں رحیم۔ Allama Dhaktor Ikbal sahabaye keram ólor cán boyan gorér, تم ہو آپس میں غضبناک و آپس میں رحیم، تم خطا کار خطا بین و خطا پوش کریم، چاہتے سب ہیں کہ ہو اوج ثریا بھی مقیم، پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم، پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم۔ Allar poigamboror sahabi ól Mokka sári Modina híjorot gorí giyé goi. Modina híjorot gorí zonor for tara ene añárar moton boi no táke. Tarare barai loinna, sohozogita goróinna Modinar Ansari sahaba ól accíl. Ansari sahaba ólore Allar poigambore dhahái eddúr hoiyé diya, "Ó Modinar Ansari sahabi ól, tuáñrar bái ól zetará Mokkattún híjorot gorí Modina aigiyói, tuáñra tarare sohozogita goró goi, tarare modot goró goi." Allar poigambore cúde eddúr hoiyé dé, sahabi ól, poigamboror sahaba ól keén ahlak ola soó bái, ekzon arekzonor dormiyanot keén rahamdil ola soó bái. Sahaba ólore Allar poigambore cúde eddúr hoónor fore, cúde eddúr hoónor sáte sáte sahaba óle, Modinar Ansari sahabaye keram óle Mokkabasi ólore dhahái, muhajer ólore dhahái, zattún bagan duwa accíl, bái uggúare dhahái bagan uggúa di felaiyé, zattún bou duwa accíl, ar uggúa báiyore biya goráibolla uggúa bouore talak di, iddot céc goráiyore ubare neka gorái diyé. Cúde taa noó, zattún thiañ foicá no accíl, tarare thiañ foicár maiddome modot goijjé. Zarattún hána fina no accíl, tarare hána finar maiddome modot goijjé. Ó bái, unnone poigamboror sahabi, ei sahabai ólor, ei sahabaye keram ólor, añára uddún onorá yó ei inor nosol none, inor ummot none, onodda aññí zodi ei sahaba wala amol ín dilor mazé lagai fari de ói, ói Ansari sahaba óle Mokkar muhajer ólore zendilla goijjíl, endilla onore uddún añáre Bangladecor Ansari báiyain óle goríbo né no goríbo hoó sai? Goríbo né? Modinar sahabi óle zendilla Mokkar muhajer ólore goijjíl, onodda aññí zodi sahaba wala ahlak, poigamboror ahlak dilor bútore aní fari de ói, onodda aññí yó sei modot sodot ín beggún faiyum né? Hámaká no faiyum? Yá añára modot faidde ínka onorá hoibá. Hóde yá añára modot faidde none, fottí mace mace fus kaçot zai zai, dhail súrai anir, fiyañs súrai anir, moris súrai anir, yáttu aró modot asé néki? Bái, ínor bútore ki asé, yíanor zodi one gobír bábe bútore goli soó, yár fore ót faiba. Añárar ek ustade sobokor mazé hoódde, ó añárar fuain ól, tuáñra sótorko ói zogói, añárar zibon to enot céc ói giyói, tuáñrare añára húciyari di rakír, tuáñrare añára sobok di rakír. Ei Arkanor zominottún félai zettót añára Bangladecor zominot besahara, begór ói giyói, Yuhúdi Kiristan ólottún añárallá bóli ekkán mouka millé. Ki millé? Mouka millé. Tará ador daháibou, tará becá-becí doiya maiya daháibou, doiya maiya iín beggúlun dahádde ekmattoro haron ei Ruáingga zatire, ei Musolman koum ibáre cúde Kiristan ar nastik banaibólla, thík né bethík? Cúde nastik banaibó de. Añáráre ziín racon der, ziín háiddo der, zará háiddor hasgoróya asé, zará raconor hasgoróya asé, tarár fokkóttun bicí kucíc gorí, cesta gorí report lowa giyé dé, añárar háiddor mazé emóno thiañ asé dé, emóno hána asé dé, ziín Amerikar zominottún, Yurufor zominottún añárar hañsé aiyé, ei hána iín ki hána, ki thiañ, mugor niyat maiyafuain óle gan baidda bazna gorí gorí zomaiyé dé endilla founor thiañ ól. Ar zenakar maiyafua óle zena gorí gorí, oboido ham gorí gorí zomaiyé dé endilla thiañ ól, onorá añárar hañsé saájjo gorédde. Étolla saiyó na, agor Arkanor zominottú ze fuain suain accíl, e fuain suain iínor zehen loi, iínor ahlak loi, eçé kempot ziínor, eçé kempor mazé ziín boro ór óiyoré, iínor ahlak loi, iínor zuban loi, iínor sorittro loi, uñín loi iín loi eggúa maf di saiyó sai, bec hom faa zane noza. Agor zomanor burá maincé nozane dé endilla hotá yar ekka ekka mat fuçor dé, uno zane de no né Allah dile. Háire afsús. Etollá sótorko gorí di zar añáráre, añárar ham óiye dé onorár hañsé foóñson, cúde foóñson noó, onoráre sáte loi beggúne amolor moidanot lamon. Tinnán sizor darai manúic ól duniyar zominot ó cánti fa, amonor sáte tái fare, ahérotot zaiyóre Allar hañsé perecan ówa no fore, nodamot uthá no fore, Allar hañsé zaiyóre házar manúic ólor samne dhuwá besi hotá hoi faribá, gal kúliyóre Allar hañsé zuab dihita gorí faribá. Cúde tinnán jinis táile, tinnán amol onoror dar bútore táile, Allar hañsé yó añára sofol ói faijjum, duniyait ó házaro manúic ólor samne añára goddona tuli hotá hoi faijjum. Cúde howán sis? Tinnán sis. Islam dormoye, Islam dormore ziíne baki raké, ek nomborot óiye dé elóm. Ki? Mata foribá ek nomborot? Elóm. Dui nomboror mazé óiye dé amol. Dui nomborot? Amol. Tin nomboror mazé óiye dé jihad. Tin nomborot? Jihad. Tóile ebar soón, manúic uggúattún elóm nái, amol asé. Manúic íba sóhi bábe amol gorí faribó né? Elóm nái, amol asé dé, sóhi bábe amol gorí faribó né? Ar uggúa maincóttun elómo asé, amolo asé, tóile íba sóhi gorí amol gorí faribó. Én no né ze? Ar uggúa maincé elómo asé, amolo goré, kintu jihad no goré. Ki no goré bái? Jihad no goré. Abar jihadot hoyek part asé. Jihad no goré, tóile manúic íbaye beci din foijjonto Islam dormore duniyar zominor uore basai rakí no faribó. Jihad hoóde yián Islam dormolla, Islam dormolla hondilla, hoóde girar mazé, ketir mazé gira diye fán. Ketir mazé ki diye fán? Gira diye fán. Keti ekkán one goijjó, beci cúndor óiye, gira no do. Edda hottú goru uggúa goli, edda hái félaiye. One íbare mai dito giyó, ar saidottú sóol uggúa goli yá hodún háibo. Íbare mai dito giyó, ar saidottú mus uggúa golibo. Endilla no golibo? Keti rakí faribá né? Onor éçe keti goronor amolo faa giyé, keti goronor elómo asé onottún, etolla gorí faijjó de yá, kintu tiañra no dó de, kiyá há féler? gorí sóla feler. Yá yó onottún elómo asé, onor dáñttún amólo asé, kintu onor dá aññí kafer ólor fokkóttun Islam dormor mikká ze fitnar tir ól aiyér, ze fitnar bulet ól aiyér, ze fitnar akromon ól aiyér, iínoré zodi rukíbollái onor dá aññí jihad nogorí de ói, Islam dormoré duniyat beci deri foijjonto thíbai rakí faijjúm né? Etollá sude elóm táile noóibo, sude amól táile noóibo, elóm oddán amólor sáñte sáñte Islam dormoré basai rakíbollá kiyó táa foribó? Jihadot táa foribó. Etollá bái, onor zodi elóme eén hoó, añáttu elómo asé, amólo asé, kintu aññí jihadot zai nofaridde ekmatro haron aññí honó sóhi party, honó sóhi ham goróiya manúic nodekír, beggún batel ól dekídde, eén zodi onor dilot sóal foida óde ói, onor sóalor juab loóya. Foigambor aibár age uggúa zuk accíl, uggúa zomana accíl, zomana íbaré kiyór zomana hoó? Aiyame jahiliyot, nomato kó? E bosór nomatiba? Aiyame kiliyot? Aiyame jahiliyot. Aiyame jahiliyot hoi nam buwái di félaiye ekkuare. Ibá 581 bosór otóba 571 bosór, dui rewayot. Ho rewayot? 581 bosór otóba 571 bosór. 571 bosór foijjonto asman loi zomin loi honó somporko no accíl, asman loi zomin loi honó somporko no accíl de thaimot, emonki musolman óle bac fuza goijjé, lota fuza goijjé, durga fuza goijjé, ítarar húda mone goijjé de, húda óilde añára yá cíkkale sador kuthín nolamaiya, endilla, hondilla. Allama Iqbal hoiyé wa, قبیلے قبیلے کے بت ایک جدا تھا، قبیلے قبیلے کے بت ایک جدا تھا، کسی کا صفا تھا، کسی کا ہبل تھا، کسی کا صفا تھا، کسی کا ہبل تھا۔ 581 bosór otóba 571 bosór foijjonto foigambor aibar age aiyame jahiliyot hoi nam boi giyói. Zei zomanat, zei jahiliyotor zomanat asman loi zomin loi honó somporko no accíl. Duniyair mazé manúic óle gas fuza goijjé, lota fuza goijjé, bac fuza goijjé. En thaimot somosto duniyai naformani loi, gumrahi loi borai accíl de thaimot, somosto duniyai batel. Ei somot mazé uggúa hók dormo hoiya, uggúa hók accíl, tar nam ki? Namate Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoó na. Somosto duniyai fitnar dour loi, fitnar halot loi borai accíl de thaimot, cúde uggúa hókor awaz tulói accíl, tar nam Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Allar foigambor ekzone eto boro fitibi yíanoré aiyame jahiliyotottún abar sunali zuk banai di faijjé, endilla gumrahir zukottún sunali zuk banai diyé de házar zone naki ekzone? Ekzone. Yá yó Arkanor zominot somosto beggún onor hotá mozin batel deri, onor elóm mozin beggún nahók deri, one ére goli hók banai dói bare? Hókkor rastat one tuli don. Zodi onottún hókkor rastat tulibar capacity nai de ói, Arkanor zominor mazé zei mujahed fuain ól zaiyóre sinare kúli di, onoddon añálla jihad gorér, Arkanor zominot Islami helafot kayem goríbollái, Arkanor zominor mazé abar mosóit madrasa kayem goríbollái, yián hon zomin, zei zominoré onodde aññí zibonor fottóm mosolla banai, fottóm jai nomaz banai, fottóm zibonor sóida felailam de mosjid, fottóm zibonor Mosalla banaiyóre, jainomaz banai, sóida dilam de zaga, sei zagat abar sóidar zaga banaibállai, abar mosjid kayem goríballai, Islami helafot kayem goríballai, Islami bouta, Islami janda abar tuliballai, zara jihad gorér, rokto der, mal der, kurbani gorér, tarár sáte oneyo zai, tarár sofot tiyai, Arkanor zominollai oneyo zuddó gorógoi. Noóile endilla sual oneyo nofélaiyó. Onottú sual foredde eri, sual iínor zodi hoiyé de yíanor capacity onottún nái de ói, oneyo Arkanor zominot zai, sei mujahed, zei mujahed óle yar age Arkanor zominoré, Arkanor zominor mazé 354 bosór Islami helafot kayem goijjíl, tarár sáte zaiyóre oneyo jihad gorógoi. Etollai bái, onoré añí yián hoóidde noó, onoráre añára bokidde noó, onoráre añára cúde eddúr hotágan buzáito saidde, onorár roktoré gorom gorí didde, Boni Israilor moto añárár rokto e thánda ói giyé de, Arkanor zominoré, Arkanor félai diyé de, añárattún honó sinta nái. Arkanor zominoré eri aigiyói de, onor dánattún yíanot zaiballai, nizor wotónoré abar loiballai honó sinta fikír nái. Otoso sei Arkanor zominoré onor dán añí yar age hókumot goijjí de 354 bosór. Ho bosór? Ya Bormar hókumote hókumot gorédde, ítara dec banaiyé de 240, 41, 41 bosór, 42 bosór de yala. Ho bosór? 242 bosór de. Kintu añára ei zominot hókumot goijjí de 354 bosór. Ín añárattún itihas foráika giyé goi, añárar bútore elóm nái de uwá, itihasor elóm honikiyóttu nái, ín forá giyé goi etolla. Allah pak porwardegare alome muiyoddon onoráre sei zominot zai abar yar agor moto mosóit madrasat zai, yar agor moto holat zai, yar agor moto bibinno dóronor bála hásol zendilla goijjílam, endilla abar goríballai añára beggúne ei rastat zai cesta goríballai toufik enayet formok. Amin. Incállah faijjum né? Muká hoddé malla. Iín óilde wazor mahfilot, boyanot, endilla honó hotábattára zodi óde ói, éçe be Abdul Kader Jilanir hálot bái boni zagói, beggúne amol goré óde. Zaibar fotór mazé honékiye noza. Abar onorá eén tháriba, sule sale aiyó ki guruf gorí falla, no bái, e guruf gorí de no. Onoráre eén uggúa sotorko gorí didde, seton gorí didde. Etollai Allah pak porwardegare alome añára beggúnore sei Arkanor zominot zai kaferor loi zuddó gorí abar Arkanore musolmanor Arkan, Islami Arkan banaiballai toufik enayet formok. Onorár hañsé cúno mikká uggúa ayat forilam, ibáre torjoma gorí di cés. Ói híjorot goijjíl dé uwá, wazor gujja foráiye de za foribó. Allar poigambor híjorot gorí Mokkattún Modina zonor fore sahába ekram ólore hoódde, "Ó Ansari sahábi ól, tuáñra ekká añár hotágan fúno sai." "Ya Rosulullah, ki hotá fúnitam?" "Tuáñrar muhájer bái ól ziín aiccé iínoré sohozugita goró." Keén hoiyé dé? Sohozugita goró. Tará sohozugita goitté goitté, tarár sáñte sáñt dite dite, emon ki hoyek bosóror bútore, foóila bosór, foóila bosór Allar poigambore beggúnore Islam dórmor dawot diyé. Ebar zuddó cúru, foóila Islami larái óiye dé ibár nam Jonge Bodor. Ki nam? Yar fore dutiyo zuddó óiye dé ibár nam óiye dé Jonge Uhud. Ki nam? Jonge Uhud. Hare bái, Jonge Uhudor hotá zodi onot na añí dekítam, hondilla laito cúde mattoro ekkán yar age óito fare fúinno, edin uggúa kitab saidde eçe faiyí diya. Jonge Uhudor mazé Allar poigambor giyé dé eçe, keén soya onot dar hañsé, ei Islam dórmo yián aníballai hondilla hoctho goijjé. Allah pak Porwardegare alome za kissú hoói suna goijjé, in mutabek amol gorí, búl zodi ó, yíanore búllanore dorkinar gorí, sóhi ziyán asé yíanor uore añára beggún otol táki, abar Arkanor zominot zai Islami helafot kayem gorí faribálla Allah añárar nojuwan ól beggúnore toufik enayet formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.